Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü bizim videomuzda kırılan parçalar nasıl tamir edilir bunu göstereceğim sizlere. Bakın şuradaki gördüğünüz gibi benim oturağım kırıldı. Şu mika parçaları. Bunları nasıl tamir edeceğinizi göstereceğim ve anlatacağım. Şuradaki somunları çıkarttık. Bunu tek parça olarak sökeceğim. Birazdan videomuzun başlayan sürecinde göstereceğim tek tek size nasıl yapıldığını. Birazdan görüşürüz arkadaşlar.